Hi guys, it's Misha Donna Coburn agus inniu Tom chun spontaíomh chun is péinteáil aigéanamh le haigh Halloween. Ba méid de spáin trí aigean na daobh sé inniu agus níl ach péinteáil aig set, cúpla scúbna agus cúpla sponge ag tastáil. So den céad lucht táimid ag déanamh domhnala agus cobweb in aice leis an súile cosúla seo. So chun tosnú táimid ag dul-isteach leis an dat dubh ar an scúb agus táimid ag crothú cúpla línte in aice leis an súil cosúla seo. Nuair atá ceithre línte againn, táimid chun líntaí leath circeal a chur idir na líntaí ar fad. Lean aráigna le línte seo go dtí go bhfuil an cobweb líonta go léir isteach. Anois, táimid chun tosnú leis an domhnala, so táimid ag déanamh an líne le haghaidh an cobweb ag tá ag domhnala ag siar anois. Agus an sin táimid ag déanamh circeal mór le haghaidh corp an domhnala. Nuair atá corp áil in agat ag an domhnala, táimid chun tosnú lena cosa a crothú. Tar an gá cos ag breathnú síos agus gá cos ag breathnú suas ar na gá taobh. Anois, táimid chun bán a thógáil ar an scúb agus táimid ag dul isteach agus cúpla highlights a dhéanamh ar corp an domhnala agus ar an cobweb freisin. So anois táimid críochnú agus is féidir libh stop an seo ach is maith liom píosa féic blodáil agus é a chur i méal an domhnala. Agus sin é, chuirméid dat dubh ar mo bheola chun an aig a chur le chéile ach sin é len haghaidh an céad lucht. Den dara aig, táimid chun cúpla pumpkin a dhéanamh ar na lecin, so táimid ag dul isteach leis an dá aráiste agus ag crothú sais crí meascán le circeal leis an aráiste agus é a líonta isteach. Táimid ag déanamh an rud céine anois agus táimid ag crothú pumpkin píosa beag níos lú le aráiste píosa beag difriúil. Anois, le dat dearg ar an scúb, táimid ag dul isteach agus cúpla líntaí a crothú, cosúla na líntaí a aiceann tú ar pumpkinaí sa siopaí. Agus déanann an rud céine ar an pumpkin beag. Anois le buí ar an scúb, táimid ag dul isteach idir na líntaí dearg agus píosa beag highlights a dhéanamh ar na pumpkin. Le scúb gláán táimid chun píosa beag meascán a dhéanamh, just nach bhfuil an buí raibh thairis. Le dubh ar an scúb táimid chun líntaí an tanaí a dhéanamh mar an outline den pumpkin. Anois le glas táimid chun píosa beag féir a chur faoin na pumpkin. Caithimid stalks a crothú anois freisin le glas píosa beag níos dearfacha. An seo táimid ag chur bhains beag ar na pumpkin freisin. Anois caithimid aig an pumpkin a crothú, so táimid dul isteach agus gá trint an dhéanamh le haghaidh na húla agus táimid crothú béal iontach deas freisin. Anois le dubh táimid péinteáil cúpla laltóg freisin chun a bheith níos mó spooky le haghaidh Shamhna. Súla an aig deireanach táimid chun dul isteach le bán ar an scúb agus cúpla highlights a dhéanamh in neacht. Agus sin é an dara aig críochnatha. Don aig deireanach táimid chun craocht a crothú. Tá sé an éasca dhéanamh agus is féidir leat é chur in éon áit ar an corp. Tosú ag meascán isteach píosa beag dearg agus an sin píosa beag glas le haghaidh an bruising. Cínse go bhfuil sé an meascán amach. Chur mé níos mó dearg isteach sa lár anseo. An sin táimid chun tosnú le dubh ar an scúb agus an líne le haghaidh an craocht a crothú.
Le glas an éadrom táimid chun líontaí an tanaí a dhéanamh agus ba siad san mar na bhéins ag teacht amach ón creicht. Anois táimid ag déanamh an rud céanna leis an dach curcra agus an sin arís leis an dat airg. Anois táimid ag cur píosa beag curcra thar an dubh sa creicht agus an sin dearg thar é seo freisin. Le sponge atá píosa an beag floch táimid chun na bhéins go léir a meascán le chéile. Anois leis an dach bán táimid ag dul isteach agus é a chur ar na taobhanna an creicht. Le scúb tírim measc an bán go léir isteach. Chun é a críochnú táimid sé ag tógáil an féicblad arís agus é a chur i lár an creic. Agus anois tá sin críochnatha.